Ищун цебесеб жо как бай, как. ТӀоцебе нилъер гьикъине кколел хӀакъги буго. Гьединцинги гьадаб батӀаяб пикру рокъоб ккей течӀого, гьеб гьа Аллагьасда хуралъ руссинабун, гьедин къагӀидаялъ бацӀцӀадаб буго как. ТӀарат ахир щвезегӀан. Чанго пикру речӀчӀуро рекӀелъе как балеб мехалъ. Цоги гьечӀоларо жо, а как балеб гьечӀо чанго пикру рекӀелъе. Гьеб гьа, гьединцинги къвараб хӀалалъ къвараб буго, къвакӀун чӀезе гьал пикраби биччачӀого рукӀине рекӀелъе, ракӀ Аллагьасда буссараб букӀине, какил заманалъ. Аллагьасда буссараб букӀине. Ахир авалас бахъар ахир щвезегӀан. ЗахӀмат гьаб жо буго гьеб. Дица гьалаб дун абулев вуго дун, дие гьеб захӀмат бугеб. Дие кӀвар гьечӀеб. Нужеда кӀвела, нужеда гьалаб рахъалъ дун кӀвела. Гьеб гьаб къвараб хӀалалъ Аллагь ракӀалде чӀезаве, как балеб мехалъ, авалас бахъар ахир щвезегӀан. Гьеле тӀадкъараб гьеле гьарулеб жо. Гьарун абулеб жо гьеле. Гьанже бухьина как. Гьа, как бухьунаго, Аллагьу акбар абураб каки, как бухьиялъул Аллагьу акбар абула, такбиратул ихӀрамин абула, как бухьиялъул Аллагьу акбар абула. Гьеб Аллагьу акбар абулаго, чара гьечӀого, нилъеца цо Аллагь ракӀалде ун ккола. Цоги пикраби рикӀкӀезе гьарун, гьеб бакӀалдениги Аллагь гьечӀого чара гьечӀо. Аллагь ракӀалде цӀезе чара гьечӀо. Гьеб бакӀалдениги хурхилеб ккола ракӀ Аллагьасде, гьелъанилан. Гьанчи лъалеб чи бугин, важагьту дугӀа цӀалила. Гьанчи агӀузу биллагьи вахъин нахъун алхӀам цӀалилцинги. АлхӀамгиха, гьанчи магӀна бицун гӀемерлъила. Цинги хадуб аттахӀият буго. АлхӀамги аттахӀият гьеб кӀиябго жоха. Аслиялъун ругел. Гьеб бакӀалда АлхӀам буго Къуръан. Къуръаналъул Суратул ФатихӀа, Къуръан жинца рагьулеб ахчиш. Гьеб сурат бугеб гьеб. Гьебцинги Къуръан АлхӀамалъул хӀарпал цӀализе ккола махражалда. Махражалда. Махраж сун абула? Махраж абула гьаб Къуръаналъул хӀарпал рахъулеб бакӀалъа рахъизе лъайи. Щиб хӀарп жинди бахъулеб букӀун. Доб нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀел хӀарпал руго дура. Нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀел хӀарпал руго. Дол хӀарпалцинги рахъулеб лъазе ккола нилъеда. ХӀакъикъаталда рахъун гурони, гъолцинги къабул гьавуларо, гьелъанилан. Цо хӀарпниги къазе кколеб бакӀалда къачӀунани, цӀазе кколеб бакӀалда цӀачӀунани, гьелъуни бакӀ гуреб бакӀалда къанани, бакӀ гуреб бакӀалда цӀанани, гъоб рагӀи къабуллъулар. РагӀи къабулчӀун алхӀам къабуллъулар. АлхӀам къабулчӀун каки къабуллъулар. Гьедин жо бугеб. Гьединцин лъазе ккола. Гьанчи нилъер гӀемерисел, гьанчи дир гьалъул чагӀазул щиб букӀунеб? О, гьитӀинаб мехалъ эбел-инсул малъар куцада, гьеб гьаб букӀун цинги гьа хӀалхъ чонеб хӀарпал нилъего магӀарул мацӀалда рукӀуге хӀарпаллъун гӀуцӀцӀун букӀун алхӀам, гъове гьуларха, улзаби, гъове гьуларха. Гьеб гьа, нилъер магӀарул мацӀалда зуад гьечӀо, нилъер магӀарул мацӀалда тӀиятул зи гьечӀо, гьанчи далатул зал гьечӀо. Гьеб гьа, суадатул зуад абуна. Цоги гьадинал хӀарпал нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀо, гъора руго. Нилъеца пин абула, фин абизе кколеб жо. Гьеб гьа, гьединцинги къваригӀун буго гьанчи цӀехез инеги нечон. Гьеб гьа, гъобги лъаларого, гьедин рукӀун пайда кколаро. Гьеб гьа, гъоб аварагас абун буго, кигӀан лъикӀалха руго Мадинаялъул руччаби, жидер ничалъ жал нахъ чӀваларел, жидее къваригӀунеб диналъул хӀукму лъазабизалдасайин абун. Гьеб гьа, риццун руго руччаби, ничал нахъ чӀваларел, жидее къваригӀел хӀукму лъазабизин абун. Нилъее къваригӀел хӀукму лъазабизе ничал кколарчи. Гьеб гьа, ун лъалчи, ун цӀехе, ун цӀехон абизе ккола, цо мундир гӀенекке цо дица алхӀам цӀалеб куцалъухъ. ГӀенекке цо, гьаниб цӀалуса цебе, цо нуц цӀалил, кӀиго нуц цӀалил. Гьа, бугищ гъалатӀ? Буго батан абе, кив гъалатӀ бугали. Гьаб цӀа дагьаб жо гурин шагъаб жо. Гьанчи гьаб дагьаб жо нуж рахин ругел, эхедан дараж щибха, кин кӀудияв гурин чи. Гьа? Гьанчи аттахӀиятулцинги, дов нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мигӀражалъул сордоялъ дове эхеде араб мехалъ, дова Аллагьасдаги авараг гьоркьор ккараб КӀалъабаз гьеб гъанчи. Гьеб бакӀалда цинги АттахӀияталдаги гьагъадинго щиб хӀарп жиб бахъуласа бахъин ккола. Жиб къалеб бугони къазе ккола, цӀалеб бугони цӀазе ккола. Гьанчи гьедин къагӀидалъ цӀазе ккола АттахӀиятги. Цо АлхӀамад цинги цо бакӀги буго, хасги Аллагь ракӀалде гьечӀого гӀолареб бакӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين абураб бакӀ. إياك نعبد. Дица дуе буго лагълъи гьабулеб. Гьел абулеб буго. Ва бихьизулечӀо, цӀад чӀван абулечӀо бакӀалда. Гьабацин цо батӀаби цее бачӀанани. إياك نعبد. Дица дуе буго лагълъи гьабулеб. И абулеб бакӀалда цо бигьинго бигьунар жо цее бачӀанани. Ва гьагъатлъи лагълъи гьабулелъун хъизхъин буго цинги. Варах, варах, цӀурав чӀай вадик. وإياك نستعين. Дица дудаса буго квербакъи тӀалаб гьабулебги. Гьанже кидаса, масала, батӀав чи цо вачӀани, гьанже цо хӀакимчи вукӀина, цо батӀав чи вукӀина. Бигьуни-гьунар щив вукӀин, цее вачӀун, гьеб гьагъадин жо цее вачӀани, гъолдасан буго дица квербакъи тӀалаб гьабулин абун магӀна ккезхъин вуго. Гьанже балас иш ккараб гьанже. Аллагьасе бихьул буго. Аллагьас, Аллагьас абуго, нилъер сураталъухъ балагьуларин, къватӀисе сурат балагьуларин Аллагьин абуго, жанис ракӀалъухъ балагьулин. Гьале жаниса пикруха Аллагьасе бихьулеб. Ва пикру гӀуцӀаравги Аллагьин. Ва пикру бижаравги Аллагьин. Ва пикру Аллагьас лъалеб жанисад ищун нилъер цо букӀунарищ, цо Къуръанасан илмиха цо берцин гӀадан, цецин къотӀ иневани, халас, цайги хин авара цо жеб, цо абизу, абисаде рекъечӀеб. АскӀов гьаккиян, гӀолохъ жугони, рекъечӀеб, гьада лъаларе балъго тараб гьалда пикру, гьадав Аллагь балагьулев. Ищу жанис жан балъго бакъаде. Гьадаб букӀутадин Аллагьас къавл гьавул жо. То бугур хӀадис гьадинаб. Къиямас къо чӀолила, цин кинав чагӀи хъведун махалъ ункъо рахъулин цере. Адам цересан. Хашал, цояв вуго Къуръан цӀаларчи, цояв вуго гӀалимчи, цояв вуго гӀемер боцӀи садакъа кьурчи, цояв вуго дова гъазаваталда чӀваручи. Ункъо рахъулин цере. Гьанже абулеб тӀоцевесисда, дуца, дица дуда малъараб Къуръан цӀалиялъул дуца щиб гьабуреб абун. Валлагь, БетӀергьанин, дица дуйрал цӀаланин гьаб Къуръан, унго-унго хӀал цӀаланин дур Къуръан гьаб куку гьанин беццун гьанин абулев чи цинги. Гьересигун Аллагьас. Дуца Къуръан цӀаланин, гӀадамал дуда абизе, вагь, цӀакъ Къуръан беццун цӀалулев чи вугин абун абизе. ЦӀаланин Къуръан. Гьеб букӀана дур мурад, жаниса кӀел мурад дур гьеб букӀанин. Рехъ жахӀалъун абулеб. Вехъ жахӀалъун. ВачӀунин цинги кӀиабилев гӀалимчи. Дица дуе кьураб гӀилмуялда дуца щиб гьабун абулеб, ан Аллагьас гӀалимчиясда. Дуйрало гӀилму хӀалтӀизабунин дица Аллагьин абулеб цинги. Гьересигун Аллагьас. Дуца гӀилму хӀалтӀизабунин, гьав цӀакъ гӀалимчи вугин абун гӀадамаз абизе. Гьав гӀадин лъикӀ гӀалимчи кисев вукӀун, гьав кутакаб кӀудияв гӀалимчи вугин абизе, гьей дуда абизеги абунин. Рехъ жахӀалъун абулеб, рехъ жахӀалъун. Гьанже дов гӀемераб боцӀи садакъа тӀочиз абулила, Аллагьас жинца дуе кьураб боцӀиялда дуца щиб гьабурабин абун. Валлагь, дица дуе гӀоло садакъа кьунин гьебин абулила гъочияс. Ва кьунги бугего, садакъа гӀемер садакъа кьурчи вугьан чав. Гьеб гьересигун абулин Аллагьас. Дуца боцӀи садакъа кьунин, гӀадамаз дуда абизе, балагьин цо пулан чи вугев, садакъа кьолев чи гӀемераб, гьеб росу борхулев садакъа гьабурав чи, гьеб цинги ин гӀадамаз дуда абизе, гӀадамал мунго веццизе, гьелъ кьун дуца, дур жаниса пикру гьеб букӀани, жаниса къасд гьеб букӀани дур. Рехъ жахӀалъун абулин, рехъ жахӀалъун. БачӀунел ункъабилев. Гьав вукӀуна гъазаваталда чӀван хваручи. ТӀадегӀанас абулеб гьасда, дица дуе кьун букӀараб черхалъи, къуватги, ракӀалъе хӀалчилъиги, дуца гьеб кин хӀалтӀизабулеб абун. Валлагь, БетӀергьан, дуе гӀоло. Вахъун тушманас дандегун, бида барахщичӀого, ахиру щвегӀан вагъанин, хванин, чӀванин, хванин. Дуе гӀоло бигӀда тӀунин. Гьересигун абулин Аллагьас. Гьересигун. Мун вагъанин, гӀадамаз дуда Бихьулеб жинца гьасул бухӀарчилъи. Гьадин бухӀарчи, гъурал ругин гьас гӀадамал. Гьасул бухӀарчи бихьулеб, гьасул гьунарлъи бихьулеб абизе. Вагъани мун. Рехе жо хӀалтӀун авлин. Рехе жо хӀалтӀун. Гьанчи байхъуни хутӀа гӀамал хӀисабицинги. Гьанчи сороги хавацинги. Гьагъадин гурелъул гӀамал кинаб бугеб? Гьаб нилъ гуккуларищ? Чан бачӀун нилъер рекӀелъе, ман садакъа тӀолеб букӀаниги, цо чакиман илмица толаро, цо гӀадамал цо берцин мишкизги, масин цо кӀолчилъун абизги, цо гӀалимчи васанни, гӀалимзабиги гӀумар жусунеб, цо гӀилму вугчилъун вугин гьавилан абизе. Гьагъадин жо рекӀелъ ккезе бичӀо толаро. Гьагъал жо гъо бичӀо толаро. Масинги, амма Аллагьас гьеб къабул гьабуларха, гьединаб гӀамал Аллагьас къабулар. Гьалиха хӀадис ва орца бицар жумте, асад бицан нишнуре. Гьанчи вас къвараймалцинги хӀал къвараб куцалда, гьагъадан бакӀалдаса нилъго цӀунун вукӀине, кинабниги гьабулеб гӀамал гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабизе. ГӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабизе. ГӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабизе. Ихласин авлеб жо гьеб къвараймал. Мин цо рахъ лъал дида, Кудариса Рамазан хӀунукъун гьанив цӀаларав чи дие дарсги лъурав, вас малчунахьиги. Васе авлун цо рахъ ункъалин жив гьандихъе, ХӀумайд-афандиясухъе изну босе, МахӀмуд-афандиясухъе зияраталъе ине, азар гьандин абун. Дов Шамил авлин гьавуста, валлагь, жиндир хадматлъун бугин, цо азар гьандин МахӀмуд-афандиясухъе зияраталъе ине, жиндихъ изну босилан гьаригӀуна. Ва цинги гъов жиндир суалги жиб бутанила, жинди бицанин сабрал кӀису. Бицанила, веццанила, бицанила, веццанила, бицанила, веццанила, малаав алаям кӀусу ищун тӀасиб дара дугба, гьенив вахинули сабрал. Ва амнила, ва заман къалин жиги магӀар хуй заман. Муни хадир вас, дуе вехехун, гьамухъ хабукъуни, венасниги, хӀажханиги. Вехехун ун, дун хвалилищ мун вехехун ун, цунги мун, азанщун зиярат чӀочӀо ихилат унехӀена. Гьедин цӀакъал машинда сабундесухъе зиярат ине. Доб месед бахъулеб бакӀалда лъалгъулъул къимат, месед бахъул чагӀи лъалгъулъул къимат. Дозда лъал жалго, щалали кинал чагӀи ругилали, ручӀхӀал чагӀи. Гьединан цинги гьедав бергьав чи сабабги, гьесул тӀехь буго, Канзул магӀарифин абун, рамцӀа рахъараб. Гьениб гьес абулеб буго, кин абулеб бугеб? Агьаммул авради, нилъеца гьарулел вирдазул ищун кӀвар цӀикӀкӀарабилха. Агьаммул авради. Ва афзалугьа, гьезул ищун хириялги, хеданалги. Ас-салату, салат бугел, хъат бугел. Хъат бугел. Кин къалъар каке? Фил жамагӀати, фил масжиди. Масжидалъул жамагӀат гьабун. Абилаха гьагъадин кӀудияв, сабабудияс. Гьеб чан тӀарикъатисухъ букӀа, чан макъад эхедавахар даража чи вукӀарав, гьадаб бакӀал ищут аси макъамасан даража абулев вугев чияс, аврада вирдазул ищун кӀвар цӀикӀкӀарабгийила, ищун гьезул хириябги эхедан къиматиябги гьеб как букӀила. Гьедин гьеб какги жиб жамагӀатав бараб, жиб машгьирлъул бараб. Ва гьия афзалу мин жамигӀил авради вал къиями биллайли ва сиями биннагьари. Гьебги эхедегӀан бугила, къиматияб бугила киналниги вирдаздаса, киналниги вирдаздаса гьеб къиматияб бугила. Гьедин жамагӀат гьабун машгьиталда бараб как. Кинаб вирдас къиматияб бугила? Вал гьединго гьеб къиматияб бугила, сардилъ вахъун гӀибадат гьабиялдасаги ва къад кӀал ккун гӀибадат гьабиялдасаги гьеб къиматияб бугила. ГӀемер чи вачӀуна. ГӀемер хьван хутӀанила, чамлай лъади лъаларила, чан хутӀа лъади лъаларила, хутӀа лъади гӀемерал. Гьанже щив кин цӀинца гъол гьенав? Гьанже гьалъал гьабилев. Дур годоян чарабин авал. Гьадин хъахӀатӀи тӀамахь росулъ дуцин авал. Гьадин хъахӀатӀи тӀамахь росулъ. Дуц хъвалде кколин гьалда, дур годождение. Гьадина. Гьай годождение дур. ТӀаде жо цӀищусун. ТӀаде щосун тӀад таклиф гьола. ТӀаде що тӀубазегӀан таклиф букӀуна. ТӀаде таклиф гьола. Гьанчи, гьанчи щосун сабхъара. Гъоркьухъ хъвалицинги, Щибаб сонхъайин? 1991 сон. 1992 сон. 1993 сон. Гьагъа гъадаб хъалица гъоркь щибаб чӀвай. Гьанже гьаб щиб тагӀбитӀун, халас гьанихун. Гьанже гьаб соналъ мун кив вукӀарав хӀисаб дуца. ЦӀалулевищ вукӀарав, армиялъ вукӀарав, хӀалтӀулевищ вукӀарав, рокъовищ вукӀарав, къватӀивищ вукӀарав, кив вукӀарав. Дуца гъоб, дуца ракӀа щиб гьанчи? Дуца гъоб мехалъ къо щуе ваз кколеб какалъул чан балеан, чан толеан. КӀиго бан лъабго тунищ букӀунеан? Гьел лъабго бан кӀиго тунищ букӀунеан? Гьел цохӀо бачӀунищ букӀунеан? Гьалда абула ижтигьадин абу. Гьагъаб ижтигьад гьабичӀого чара гьечӀо. Хъвалесинги, гьанже гьагъадин букӀараб жо, гъоб соналъул щибаб къоялъ букӀараб жо, 300 къо букӀуна сон жаниб. Кьабида гъутӀаги бачӀараб къадар букӀаси гьанивхун. 300 цинги. Гьагъад гьеб щиб сонлъи? Жинца цо заман щварасинги, гьанже чӀуяща мехниги, гьеб цо лъимералъул мехниги, цо кантӀоцин гъо. Гьеб махсинахъ байхуцин гъос. АхъинчӀого щуе, къо щуе как байзе. Гьоркьо хутӀа гьазул гӀолохъанлъиялъул заманаялъ, гьоркьо хутӀа щуго-анлъго сон букӀин цоясул. Цоясул цӀикӀкӀун букӀин дагь букӀина. Гьеб мехалъ гьагъа сон букӀинцинги. Гьанирхун щиб сон гьаб ижтигьадги гьабун, нилъеца бахъина, гьанирхун чан как хутӀулайли, бачӀо хутӀарабали. Гьадал журай цоцада, гьалъ бахъун хӀасил, гьаниб ахада. Гьанчи гьагъаданс как вухалъ тӀад, дуца гьелъ рецӀизе кколаха. ЧӀагояв чиясе тӀокӀаб жаваб гьечӀо, рецӀинан гурони. Жаваб гьечӀо. Жиндир кӀола, жиндир гӀужил каксин щибли гьаб, довин, амукӀина, Аллагь, гъучи цӀати гьаниб жо. ЛъикӀ хӀалуш, гӀужил каксин бужал кӀвар рецӀи кӀухӀалуш мугев. ЛъикӀха. Цо, нилъер кӀудиясул, Аллагь саламатсил рав, ТӀехь босе, доба цӀале, цо как, цо как. ГӀузру гьечӀого, бачӀо хутӀунги бугонани, бецӀунги гьечӀонани, Аллагь тӀаса лъугьинчӀонани, 70 сон мужахӀлъу. Цо как сабар. Гьанже хӀисаб. Цо кин хӀехьола жужахӀ цӀалиги, цо халабе, цо газ букӀуначи, газда тӀад черхго лъуге, килищ лъикӀ кквена газда тӀад, цӀалуда ккве килищ. Черхго лъуге. Гьа? КӀолищ хӀехьола, хӀехьезе бихьи. 70 сон кигӀан бугеб халабе. Цо чиясул гӀумру бугеб 70 сон. Цо как сабаб нагъа бугеб, цо как. Гьаниб чан как букӀинцинги, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо. Гьасул авлани гьанир ахад рачӀун къана гӀезегӀан какал. РачӀун хутӀарал. Гьанже хӀисабе щиб кколеб? Гьеб букӀина чӀаго чиясе. Нилъер жаваб. Как хутӀани абун вачӀарав. Хванав чи. Гьанчи батӀайс букӀана. БецӀересей гьанчи. Ана гъукӀан. Гьанчи букӀуна искъатӀин абун букӀун цо жо. Нилъер мазгьаб уже гуро, Абу ХӀанифа мазгьаб уже гуро. БукӀаниги. Лъелъ гӀанкъулев чиясин абун буго, гъоркьа хапулев гъов, гӀаркьел, суд гӀаркьел квез щварашали. Гьединцинги, ва чарайчӀ бадан, темухги буго, ва тӀад мазгьаб кӀанцӀизе. Гьединцинги, искъат чара гьечӀого гьабизе кколеб жо буго. Васият рахъаричӀ батанани, хъвайнуса искъат гьабизе хадубин абу. Гьеб нилъ гӀанчагӀазе гуре, кутакалда чӀахӀи-чӀахӀи чагӀаз, хъвараб жо жинда васияталда. Жин цо кӀудияв чи хвалев вуго, жинца 7 сон марас нахъилха. Балугълъас нахъ гуреб, 7 сон марас нахъе. Цони хатичӀеб, цохӀо кӀудияв жинца 7 сон марас нахъе. Амма жинда хадубилха кутакалда берцинго, кутакалда камилго, букӀин ккун къварид искъат абейила. Вообще, какил жаниб жагьаллъи кумат болеб жиндир. Гьадин жагьаллъи бацӀцӀине. Валлагь, цо чӀехӀел чагӀаз жидехъ ккараб жагьаллъи бацӀцӀин абун буго искъат абейилан хъвалеб. ЦохӀо как хутӀи чагӀаз. Гъорлъул гъодинаб пайда букӀинчӀони, цӀацӀа хӀичӀ-хӀичӀ хӀалтӀу хъваларо. Гьединан цинги гьеб буго цо искъат гьабиялъул къагӀида буго гьеб. Гьеб искъат гьабулеб чи лъалгъо дагьаб къагӀида, масинги гьабулеб чагӀи рукӀуна, гьеб гьабизе лъикӀ кутакаб. Гьеле цо тӀая. Щибаб как рикӀкӀун, жакъа рикӀкӀун. Бахъизе ккола муд. Гьанчи цо как рикӀкӀун цо муд. Мисалалъе, кван цояв. Гьанчи гъосда цинги кин рикӀкӀине? Рос лъади ругонани, гъой чӀуй гьикъила, гьасул какил щиб къагӀида букӀанайилан. Вацал ругони, эбел-эмен ругони, гъода гьикъила, кин балагьун гьас какилан. ЦӀехер хер гьавила. Лъайда, гьаб ижтигьад гьавилинги, тӀокӀаб нух гьечӀин, ижтигьад гьавилгун гьетӀо худичӀо. Доб ижтигьад цинги, ролъ гьадин жо. Гуча руго ижтигьад. Кин гуча? Мисалалъе, нуж ккана цо авлахъ гьадин. НакӀ буго. КӀиго буго. 28. Цояс ижтигьадги гьабун, валла, гьади-гьадинал хӀужабаз, гьади-гьадинал гӀаламаталъун, гьадин кокъиларилан хӀукму чӀезги гьабун, бана гьадин хъузун как. Ижтигьадги гьабун. Цояс ижтигьадго гьабичӀого, дой хусун бана как. Гьанже кин? Ана накӀкӀ тӀаса босун. Баян лъанцин къила кив хун бугали. Къила батана гьав цо сурахъалда. Гьав ижтигьадго гьабичӀого, барсахъала къилар. Гьав тӀуккун гьадин. Гьасул как къабуллъуларо. Досул как къабуллъула. Къила гурев рахъаде бара, ижтигьад гьабун бараб как къабуллъула, ижтигьад гьабичӀого, гьанив витӀун кканигицин гьасул рахъалдаса. ГьагъадгӀан кӀвар цӀикӀкӀараб ижтигьад. Ил мекъи ккей гурин абицинги. Мекъи ккезе рес бугищ махугъ ижтигьад гьедин буго ижтигьад. Ва чи мекъи лъагъу ккарав. Мекъи ккар чисул, дове хунусун как къабул букӀуна ижтигьад гьабун бараб. ВитӀун ккарасул гьалде данде. ГьедигӀан гучаб ижтигьад. Гьединцинги гьеб каказе ижтигьад гьабизе ккола. Валла, гьади-гьадин гӀаламатасан, гьади-гьадин хасиятасан, гьеб гьадин хутӀматил амру чучиз. Гьеб лъикӀ. Ани. Цинги, гьанчи гъорлъ цинги ккола цӀакъ гӀемераб жо, тоннаби ккола цинги гъорлъ хӀисаб мехалъ. Ва мажалаб цинги кьун чияс, хизан нахъе жо кьун мажалаб. Гъорлъ цинги гьадин жо гъорлъ нух буго. Щиб жо гъорлъ нух бихьизаб. Гьас балагье цинги гъосул цо кигӀан ресалъ чи вуго. Рес буго чи вугонани, гьеб мехалъ гъосул цеве лъезе бегьулеб гӀан лъезе цеве абуста. Гъосул кӀвел цеве цо 500 кило лъезе, 600 кило лъезе кӀвел цеве лъикӀха. Лъезе мехалъ 500 кило, рокьу. Гьанчи чӀел нахъасан цо анкьгӀас чи, гьабулев чи вукӀина. Гьас гьав ицкъад гьавулев гӀадин. Дица пулан чияс пулан как тӀас ккезе лъугьа капарат кьуна гьаб. Дос дис къабулги гьабуна, нахъвуссин гьабуна. Гьанчи гьавцас гьагъаде, гьавцас гьагъаде, гьагъаде гьанукъ гӀадин унлъу. Гьанчи гьасин цо кьучӀасин гӀезегӀан тӀаса тал кколъ гӀадин унлъу. Гьагъаде унлъе рихьизул нух, гьавцас нилъахъес кколнилъ. Гьеб жо буго лъу къагӀида. Гьеб буго хварав чиясе бугеб жо. Амма цояз абулеб буго, валаха, чӀагояв чиясе гьаб абизе гьечӀо цӀар бахъизе мудалъул. ЧӀаго чиясе абиго бецӀин аб. Гьа, бецӀулаго хай. Их баро, дид гьалади жо. ЧӀаго чиясе абиго бецӀун хъудас гьаласиро, кӀудияв чи, херав чи, гӀажизав чи вукӀанчав. Жиндихъ гӀемерал какал хутӀани жиндир, о, колхозлъул, гъо жо букӀунила, гъотан ккун, дугьани кколанила, дагьаб цо гӀаракъи кӀолчи вукӀана. Гьебмацинги гьединцинги жиндихъила, гӀемерал какал хутӀанила, гьанчи хъвецӀ мажаларила. А гӀуди кацинис хӀалихъ балугила жо, черх зегӀип ккугил жо. Гьеб, кӀудиясе цинги гъосда абичӀо гьагъадин гурони, бецӀин гурони. БажарагӀан тӀад бецӀулего, бецӀулего хъеласего, бецӀулего хъеласего. БецӀуле нухтӀа. БецӀучӀого рехун тун ун нухтӀасан гурев, гьа, бецӀуле тӀасан хъеласего. Иншаллагь, рахман Аллагьас син нухтӀа. ЧӀагояв чиясе тӀокӀаб жаваб гьечӀо, рецӀилан гурони. Гьожо гьечӀо. Жине кӀола, жине гӀужил каксин щибил гьаб, довин, амукӀина, Аллагь, гъочи цӀати гьаниб жо. ЛъикӀ гьалуш, гӀужил каксин бужал кӀвач, рецӀи кӀухӀалуш мугев. ЛъикӀха. Цо, нилъер кӀудиясул, Аллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀехь босе, доба цӀале, цо как, цо как. ГӀузру гьечӀого, бачӀо хутӀуги бугонани, бецӀунги гьечӀонани, Аллагь тӀаса лъугьинчӀунани, 30 сон жужахӀлъун. Цо как сабаблъун. Гьанже хӀисабе. Цо кин хӀехьола жужахӀ цӀалиги, цо халабе, цо газ букӀуначи, газда тӀад черхго лъуге, килищ лъе кквена газда тӀад, цӀадуда ккве килищ. Черхго лъуге. Гьа? КӀолищ хӀехьезе бихьи. 30 сон кигӀан бугеб халабе. Цо чиясул гӀумру бугеб 30 сон. Цо как сабаблъун гьаб бугеб, цо как. Гьаниб чан как букӀинцинги, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо. Дид гьаларил жо. ЧӀикӀаса унси хадуб унсун къудаса василу, цо кӀудияв чи, херав чи, гӀажизав чи вукӀанчав. Жиндихъ гӀемерал какал хутӀана жиндир. О, колхозлъул, гъо жо букӀунила, гъотан ккун, дугьани кколанила, дагьаб цо гӀаракъи кӀолчи вукӀана. Гьебмацинги гьединцинги жиндихъила, гӀемер как хутӀанила, гьанже жиндихъ гьаб мажаларила. А гӀуди кацинчи хӀалихъ балев вугила жо, черх зегӀип бугила жо. Гьеб, гьа, кӀудиясецинги гъосда абичӀо гьагъадин гурони, бецӀин гурони. БажарагӀан тӀад бецӀулего, бецӀулего хъеласего, бецӀулего хъеласего. БецӀулеб нухтӀа. БецӀучӀого рехун тун ун нухтӀасан гурев, гьа, бецӀулеб тӀасан хъеласего. Иншаллагь, хӀун Аллагьас цин нухтӀа.